özellik 3'e geçiyorum. Kuvvet özelliği. Ben bu özelliği 3 parçada inceliyorum. 3a. Logaritma a tabanında b üzeri y, y çarpı logaritma a tabanında b'ye eşittir. Peki neden? Kanıtına bakalım. Tabii biz burada sol tarafa eğer c dersek, yani logaritma a tabanında b üzeri y'ye c dersek, sağ tarafında c olduğunu kanıtlamalıyız. Bunu yazdıktan sonra hemen ifadeyi üstlere çevirirsek a üzeri c, b üzeri y'ye eşittir. Her iki tarafın kuvvetini aynı sayıya bölebiliriz. Her iki tarafın kuvvetini de y'ye bölersek a üzeri c bölü y, b üzeri y bölü y'dir. Y bölü y 1 olduğu için tabii ki a üzeri c bölü y b'dir. Ve bu denklemde de biz c bölü y'nin eşitini logaritma sayesinde söyleyebiliriz. Tanımı kullanırsak c bölü y aslında logaritma a tabanında b'dir. C harfini yalnız bırakırsak y çarpı logaritma a tabanında b ile karşılaşırız. İstenen de buydu zaten. 3b'ye bakıyoruz. Eğer bu sefer tabanın bir kuvveti varsa, yani logaritma a üzeri x tabanında b neye eşittir? 1 bölü x çarpı logaritma a tabanında b'ye eşittir. Hemen kanıtına geçelim. Yine sol tarafa c dersek a üzeri x tabanında b c ise sağ tarafın c olduğunu kanıtlamalıyız. Hemen bu ifadeyi üstlere çevirirsek a üzeri x'in c'inci kuvveti b olur. Üstün üstü çarpılacağından ötürü a üzeri xc b'ye eşit olur. Burada xc'yi bulmak tabii ki logaritmanın tanımı sayesinde mümkün. Xc buradan logaritma a tabanında b olarak bulunur. Ve biz burada yine c harfini yalnız bırakırsak c'miz 1 bölü x çarpı logaritma a tabanında b olur. Şimdi özellik 3a ve 3b'nin karışımı, yani aslında özellik 3'ü verelim. Hem tabanın hem de üstün kuvveti verilirse, yani logaritma a üzeri x tabanında b üzeri y ifadesi y bölü x çarpı logaritma a tabanında b'ye eşittir. Peki neden? Kanıtına geçelim. Kanıt, logaritma a üzeri x tabanında b üzeri y c olsun dersek sağ tarafın c olduğunu göstermemiz gerekir. Hemen üstel denkleme geçersek a üzeri x üzeri c b üzeri y'ye eşittir. Üstün üstü çarpılır. A üzeri xc eşittir b üzeri y. Burada her iki kuvvetin hemen y'ye bölümüyle biz bu denklemi elde ederiz. Y'ler sadeleşince aslında a üzeri xc bölü y b'ye eşittir. Burada x çarpı c bölü y'yi yalnız bırakabiliriz. Logaritmanın tanımı sayesinde x çarpı c bölü y logaritma a tabanında b'dir. Ve buradan artık c'yi yalnız bırakmak işten bile değil. C'miz y bölü x çarpı logaritma a tabanında b'dir. İşte özellik bu şekilde kanıtlanmış oldu.